كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хаттар дара, йоӀ шен яха намерени хилча кӀантана услови хӀотто йиш юй цунна Ӏилма Ӏамаде аьлла аьлла. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Никахь дечу хенахь ша и бехкам хӀоттабара зудчо стагана, иза Ӏеламчу нахана юкъахь къовсаме хаттар ду, цхьаболчара и кхочушдан деза аьлла, цо бехкам хӀоттабинехь, масалан, зудчо шена тӀе кхин зуда ма ялае аьлла, цо цуьнгара дош даьккхинехь, я ша эцна кхечу махка дӀагӀур вац аьлла, масалан, и санна долуш долу бехкамаш хӀиттабинехь, иза кхочушбан беза, ларбан безаш бу аьлла, Ибн Къудамас далийна МугӀни чохь, цхьацца салафашкара асарш ялийна цара. ТӀаккха цхьаъ и ду. Делахь а, масалан, хӀинца хаттаргахь ма-хиллара, Ӏилма Ӏамаде аьлла бехкам хӀоттавайча, ша дика Ӏалашо ю иза, дика хӀума ду иза, Ӏилма Ӏамадар, Ӏилма Ӏамо лаар, дин довзар. ТӀаккха тӀаьхьалонан юха ойла йича, и стаг хьал муха ду хьаьжжина, хьажа веза иза. Цхьаволу стаг цхьа кхечу хӀуманна караматалла, говзалла йолуш, дуьненан ницкъ даккхар тӀехь, кхечу агӀор цхьа бусалба динан пайда бан ларош хуьлу иза дика, амма Ӏилма Ӏамор тӀехь ледара хуьлу иза, гӀуллакх ца хуьлу цуьнан цу хӀуманна тӀехь, я коьрто хьа ца лоцу цуьнан. И санна волуш волу стагана, оцу стеган хьоле хьаьжжина хилча гӀолехь ду иза. Цунна шега бусалба динан нагахь санна дуьненан рицкъаца гӀо далуш далахь, я кхечу агӀор, я цхьана муьлхха а агӀора цунна гӀо далуш далахь цуьнга, иза дар гӀолехь ду цунна, эрна хан ца йо шега далуш долуш долу хӀума дан гӀертачала. И бохург дац, дин Ӏамо ца деза цунна, дин довза ца деза. Динна цунна обязательно хаа дезаш ду, ца хиъча йиш йоцуш долу хӀума. Амма Ӏилма Ӏама а дина, дешна стаг хилар, Ӏилма девзаш стаг хилар бохуш долу хӀума ду вай дуьйцург. Цундела оцу стеган хьоле хьаьжжина хилча гӀолехь хир ду иза. И бехкам хӀоттабар, масалан, цо и бехкам лар ца бан тарло, я цуьнга и Ӏамо аьтто ца бала тарло. Цундела цхьа маслахьате долуш долу хӀума дар гӀолехь ду, и санна болуш болу бехкам хӀотта ца беш. والله تعالى أعلم.